Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Dzeurlar ngae, ghawqmya jeq Kalizaq lafkhoer maqjawr ngae lawr arlawq, danrtav jawr ngae khawfni maqaer, ghawqmya jeq mr banq shar banq-eu jeq jav ma arlawq. Aerkhawfni, iqnan-aq, Miqyaer tiq ghaq maqngeur nar, ngaq-anr, ngaq nae mr banq shar banq-eu iqbax tiq ghaq maqpyaeq nya nga laer ngar siqduq lar-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlar ngae, Kalizaq lafkhoer maqjawr ngae arlawq, aqyuif aqtsu aqma aqda tsawrmawq deuq dawqmaeq maeq-eu khawfni arlawq, aqyuif aqtsu aqma aqda deuq tsawrmawq deuq dawqmaeq maeq-eu khawfni lawr, aqgeu ghaq mr maqmr nya laer, aqgeu ghaq janr maqjanr nya laer janr mya aqyawf le-a laer heulof maeq taef mae arlawq. Danrtav jawr ngae arlawq, danrtav jawr ngae. Aerkhawfni, iqnan nar, aqdui ha nae khoerngae ba, aqpiq aqbawr deuq nae maeq-eu khoer-aq, iqnan aqdui ha Kalizaq geufle-awr nae, aqdui ha saqlaq saqma maeq gar narhaq ngae, aqdui ha nae dzeurlar ngae mr yaf shar yaf-eu jeq jircuq iqbax taef nga arlawq. Teumirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar Miqyaer zaq geufle-awr nae saqlaq saqma nae maeq-aer tsov gar-anr, ngaq-euq daefzir daefpov daefpar par ghae-eu jeq ngar saqlaq saqma nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq laf gar ngar narhaq geur-awr nae yadaef pov yadaef par-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Maqngeur lawnmr-aq, danrtav jawr nae aqyuif aqtsu deuq maeq nae-aq, tov lof tiq ghaq maqmaeq naeqlaf arlawq. Aqjeq nga aernar, aqgeu ghaq maqmr nya, aqgeu ghaq maqshar nya nga laer, khoerghaq-anr yawlaf nga laer aer-eu taef mae arlawq. Yawqghaq navni lof yawlaf nga laer, aqdui ha maqmr nya nar aqdui ha-anr yawlaf nga laer aerlar mae arlawq. Aerkhawfni, heulof ghae-eu jeq-aq, tiqjeq gardanr tsoeq-eu jeq maqngeur hawr ngaq arlawq. Aqdui ha yawjir pyav-ir jeq khawfni maeqlar, aqdui ha yawjir muiqlar jeq khawfni maeqlar khawf jawr mae arlawq. Teumirnae, aqdui ha narhaq par ghae jeq nar narhaq-awr nae, aqdui ha daefpov par ghae jeq nar daefpov daefpar nae yadaef nga arlawq. Teumirnae iqnan nar, ngaq nae noeqtmq taq-eu lof-aer tiqnan Miqyaer ngaq-anr sheuqghae naeqlaf mae laer ngar jan ma arlawq. Teumirnae ngar noeqtmq taq-awr ngar jan lof-aer iqnan ngaq-anr, iqnan keuvni Miqyaer ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-awr nae, bidaef pov bidaef par naeqlaf-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqma aqda nae bawr nae daefle-awr, aqma aqda baw ngae yawzaq zaq ghae ngae-aq, tiq ghaq iqbax maqmr nya arlawq. Yawzaq baqda mirnae, aerkhawfni huiqlar nar yawqha yawqha iqbax mrnya lar-eu mae. Aerkhawfni, baw naeqlaf-eu aqma aqda deuq nar, huiq nar huiqdzaeq mae arlawq. Mirtsaq-eu tav aqdui ha-eu tsawrhaq shiqshaq jir paw nar aqdui ha aqma aqda huiqdzaeq mae. Aerkhawfni, yawqha huiqlar nae mrbanq sharbanq taq-eu iqbax-anr ngaqma ngaqda ngaq-anr maqpyaeqnaeq nya arlawq. Aerkhawfni Miqyaer tiq ghaq taef-aer ngaq-anr pyaeqnaeq nya mae arlawq. Teumirnae iqnan ngar Miqyaer-euq lafkhoer sarjax dzaq-awr nae daef davlef ngae tiqjawr, Miqyaer-euq garma pawcanr nae yawdaef daef davlef ma laer, iqnan ngaq nae mrbanq sharbanq taq-eu jeq-aq iqnan byaerdzae jir yaf ma arlawq. Iqnan yawshuif shuif laer ngaq-euq mawrdo lafkhoer ngaq-euq shiqshaq jir tsawrkhav khav-eu khawfni iqnan-aq Miqyaer-euq maeqshi zaq-eu zaqnanq tiq ghaq pyeuflar-eu ma arlawq. Teumirnae aqjeq mr aqjeq shar-eu maqaer khawfni tiqkawv lof-aer mrdav shardav lef nyani aqdui ha tiqkawv lof-aer mr-aer shar-aer kar-eu laer dawqcawq puq ma arlawq. Saqlaq saqma deuq, saqlaq aqyawfnyaf-anr khawfni guiqlanq huiq ma arlawq. Aqdui ha-anr heulof-aer ircuf shawr-eu yawsanr khof heulof janrnaeq laf-awr nae, heulof bi shawr naeqlaf-awr, heulof sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq huiqdui dui mir-a arlawq. Noeqtmq ma arlawq. Daef davlef-eu maeqhu paw heugar maqshawr ni jawr-eu deuq khawfni tiqnan noeqtsaev nae shawr nya lar taef arlawq. Aqdui ha-eu uqduq tanqnymr lafkhoer maqshawr ni tiq ghaq maqjawr ni maqbi jawr ni lawr. Miqyaer lafkhoer tiqkawv lof-aer ghoer gaq-awr nae aqjeq mr aqjeq shar maqaer tiqkawv lof mrdav shardav lef nyani Miqyaer aqdui ha-anr sheuqghae naeqlaf taef laer jawr ma arlawq. Ngar tuvluv jan taq-awr nae tuvluv noeq ma arlawq. Ngar khoerngae banae shawr ma shawr ma laer noeq khawfni, aerkhawfni ngar maqnoeq tsaev nyani ngaq-euq nanrhaw paw khawfni naef saqdaq jawr jawr duidui-awr nae gheu duidui-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq-euq paeqyaq maqshawr minav-aer ngar shawr ma laer noeq le arlawq. Ngar shawr khawfni ngaq-euq paeqyaq maqshawr paq laer ngaq-euq paeqyaq gharduq ngar khanq par lanr lef siq arlawq. Aerkhawfni aqyawf nar, ngar khanq lanr lanr par jawr-eu ghaq parya jawr yaf ni, parya jawr yaf-awr nae aqyawf ngaq-euq hu pawnae shawqjawr shaw mae arlawq. Teumirnae ngar-awq ni noeqpeuv noeqpar ma arlawq. Sharnoeq noeq ma arlawq. Ngaq paeqyaq shawr ngae ngar aqjeq maqshawr nga laer, ngaq paeqyaq shawr ngae ngar aqjeq maqshawr ni jawr nga laer, khoer noeq noeq noeq-aer jawr noeq ma arlawq. Ngar khawfni Miqyaer-euq lafkhoer daefle-eu nar, tiqkawv lof-aer aqjeq mr aqjeq shar khawfni khoerlof-aer yajanr nga arlawq. Daefpov daefpar par ghae jeq keuvlar nar daefpov daefpar, noeqpov noeqpar par ghae jeq keuvlar nar noeqpov noeqpar nae yawdaef yadaef nga arlawq. Maqngeur lawnmr-aq, aqcawq ja gar aqcawq aer gar narhaq nar, aqdui ha-anr ircuf shawr-awq laer tiq ghaq maqaer naeqlaf arlawq. Kalizaq maqgeuf taq-eu deuq-anr dzaeq tiq ghaq aqdui ha-anr ircuf shawr nae daefpov daefpar gar maqhaw mawf arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq tser maqkhawv lar gar ircuf maqshawr hmq-a jer laer aqcawq tov tov taev ja mae arlawq. Aerkhawfni aqcawq ja gar maqnarhaq nya arlawq. Yawqha yawqha lafkhoer jav-eu taef mae arlawq. Daefpov daefpar par ghae jeq yawqha daefpov daefpar nae yadaef mae arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq. Saqlaq arjoe-anr khawf ni aqdui ha-anr khoerlof-aer iqnan ircuf shawr gar ngaeqghae cawba naeqlaf-awr nae aqyawf sheuqghae naeqlaf-awr nae aqyawf yawsanr khof aqdui ha janrnaeq laf arlawq. Saqlaq-anr khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Aqdui ha-anr nae tiqkawv lof-aer jawr nae shaq ngae shar ngae maqaer, aqdui ha nae tiqkawv lof jawr nae sheuqghae bosav naeqlaf-awr nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu mirnae, aqdui ha daefpov daefpar par ghae jeq-anr heugar saqlaq saqma maeqgar narhaq-awr nae yadaef pov yadaef par geuf nga arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma ir ghaq navluf.